Tumorigererie eamate y'omogaka David Ombachi na omong'ina oye Alice Nyanchama nigo yaorokia omogoko omonene rituko ria rero magega yokonyora obokonyi korwa ase ababwatani ao ao kobwatekana amo nabato babere b'eamate eyio gosiria amagima abo magega yokorwara ase engaki entambe egento kiaireire barabwo gose eamate eyio goetera ase oboremeri bw'eamate eyio abwo bataranya koba bakoenigwa. Omoriki oito Fatigadi Gisemba nigo atwarigereria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Rituko erimo rioka magega y'egetaseni eke iga kia Getembe komorekera omogano bw'omogaka David Ombachi, naboigo omong'ina Alice Nyanchama, abwo bare omogaka na omong'ina, naboigo basiretie amagima abo na bakorwa ase omochie omotaka, egento kiababetereretie eamate ya abaibori abaiga ase bono bare ase engendu ya Nyamira, gwesokia na kogania abasirwe, erio kwenia abagotu aba babere. Kogania korakore okonene, okonene mono. Enka eye nabo toroche amayianda amanene, lakini bono ase engencho mwachire twatebire ng'a mbuya mono. Nonya nendagera mwaretire Nyasae abasesenie, Nyasae obame ato abamentere egekora mwatoreteire endagera eyio etarenge oo, tonyare koba tokorageria abageni. Ekegeni eke ki'omong'ina Alice na omogaka Ombachi kenyare koba gekoera buya. Bono imbare neki bakogokera maega y'omogavana bw'ekaunti ya Nyamira, Omosike Amos Nyaribo, kobaenekeria buna ebill yonsi ya Nyagitari nigo arachie gotenenera. Boigo baakire buya ase Omosike Rogers Muturi, oyio oganetie obobunge bwa West Mugirango. Naboigo baakire buya ase ogosiirwa kw'endagera korwa ase omwanasiasa Jeremia Migosi, oyio oganetie oboseneta bw'ekaunti ya Nyamira, magega yabo kobaa egetoro. Amarieta nkorokwa Sami, ribuba chinde, obuya basete na abana, oyominto Rogers Muturi, ntwaminyokanera ntwatemete ntwaminyokanera gocha gocha gocha, togatema totomire siringi elifu ishirini. Igo nkomanya ng'a mbuya mono naende bado ntomoganetie naende bado nkomoimokeria tore igoro. Omosike Amos Kimwomi, Nyasae agosesenie nyaribo, ekiagera mortuary bill igo orabe gokoyekiria, Nyasae agosesenie konya twoboire. Bill yabete ekoba nse ya elfu arubaini, naende negendererete gokina. Gosireri buna abanto babere ase efamiri negento giokogosa mono, eyio ekero amang'ana yabegetwe ase media yagera estory eye yakuna omweshimiwa Jeremiah Migosi, ontoma iga iga buna ePA yaye nabareteire endagera iga iga chibando iga iga emekebe 20 ne ching'eni boigo naende obasire ne transport. Omosike Duke Masira, Omorisia, ntoche tokobekera okoboko, mbuya mono Nyasae agosesenie chibando ntokobara metorire ere ense aye Nyasae agosesenie, mbuya mono Omorisia. Eamate eye iga bono nigo barobeirie ebirero bi'abagotu aba babere, abwo basira ase engaki eyemo. Bono ase engencho y'aya twaremire, twaremire, ekiagera bono twaragire rituko, ase engencho toroche ng'a tekoba totanga ase ewiki eye gocha, ase engencho twarorire ng'a motokonye, twaragire rituko chitariki ikomi na isano na ibere, tobarete, ikomi na isano na isato tobaenie, rirabe Chumatato, Chumaine. Inkoripotera getembe korwa iga ase ekenyoro eke iga kia Nyankena, ekio kegotoka ime y'ewodi ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisimba.